Si cerramos los ojos e intentamos imaginar el silencio de esas noches de diciembre, un silencio solo roto por la tos ahogada de millones de personas y el crepitar de las chimeneas que alimentaban al monstruo, podemos sentir la desesperación de una población atrapada en su propia creación. Las crónicas de la época hablan de enfermeras que corrían por los pasillos de los hospitales con tanques de oxígeno vacíos, de sacerdotes que daban la extremaunción a ciegas en las salas de urgencias y de niños que preguntaban por qué el día nunca llegaba, creando un cuadro de horror que supera cualquier ficción distópica.